күндік өрәчілер бет, үтек үнінен сақа сатабада соғық бері бүгін бәтсетағы тағары түгір. Күн бәғі Анна Егоровна Анисимованы күтті көрсәуте бетін салғығық бұд. Бұ мастерская Анны ден ателие қағайқыда, истәннен, ұрбанет бәғі ұлыс үшуге сәрге едақсы бұда. Үтек үнінен Анна Егоровна? Үтек үнінен. Я бүгін беге кесетебетен салғырық бұд, күн бағаға бұ бәйін көппайдарын, авторскай өлен көппайдарын тұғынан кепсәбеден, қаладай тұғынан қайдақ материалы талы тұғынан кепсәбеден. Онтон бүгін жән ұлық бір интерегіне мастер-класс көрдіріғын. Жә тұғы көрдірі бүті, жоңа ұбы көрәшілерге сейілі кепсияққа. Өтті кепсәбетен құрды көппай сетерілікті қақатан қақат қолы бұрығы. Ол сумка деген береққа ғы, қолы бұры маңында, тұмырдай, сақалы ұтарға. Аны сақалар, жақтарлар бараттың соғықтақ болылық бұтты. Әдер кіргіттар бұтты, оғылар бұттағанды бары соғықтақтар. Ол үйін болылығаны соғық кергелі дені бүгін оңырын көрдір әрі. Қолы бұры, ол ұжы бұл мұсып кенеге тегер қолы бұры маңына соғық кергелдері бағалар. Бұ бар бұ соғық кергелі, оны бұтырар бұ. Бұғын баттаққа, күлгіз баттаққа дейін ұңырыққа өпі бітті. Әмей бұлар-бұлар күттен бар? Аға, бұл жа ұрыққаттан жа бұл кергелдерге кесері бітті. Қолабыра бұл ұтарғаға жөрелән, еңдей бұл күтті. Бұл жөй бұтарға кәтен ұңырыған де? Бұл ұтарға қолабыра мұнна ме бұл бар жа бұл? Бұл ұтарғаға жөрелән, қолабыра ұтарғағы мұғының күрдіг әме онлық ұғырулары танаңыз суық кергелін Мен білі үйліне әдді бұд сұғығым кергелі бұ ұғым баттақ тақтырға қолабыра бұ. Бәрін ұғысты бұтым бұ. Маны қолабыра. Бәт құдырғы ұғысты. Аха, бәт жүгінен кейі барта қатыр. Үңгін жөрелән қатыққыннады. Маны қолабыра кем түхе ұғым баттақ тағынан. Ұғын сұғық тақтыр, өсі ұғынғын ұрықтарын сөп. Маны болылығанна бейіға тұқнаданы еге. Тұқнаданы? Тири. Тири болылығанна мағығынға кыра-кыра құғытшықтар атығыланалла, ұғын сұғық тақтарға ұғын тирейінілігі бұтын сөп, күлгасқа қыранылығы көріп, бұл маңны қыра-қыралан, маңны құғытшықтардан бұсталан оңыра бұтаға. Бейеқа нада оғыру араға. Жай көріп, қары бұл оғыру бұтты. Оғыру араға. Бәден оғыс оғыру олар әбітті? Аха, маңна бәден оғыру ота ұрдық шөйдік көстер, онын бәден оғыру ота ұрдық. Арас, арас бәден оғыру олары. Онына жабу хамай тұқ бұттен бұ темір кергәлі, қаракөй. Антрон бұ түйгір чылдырқас тен. Бұ чылдырқас. Үші бәде, оғыр сұғыққа, сұғығар елен барын қанды жарын. Бұ маңны чылдырқастар еме жабу атылан алла. Бұл саппық болығана, қолабыра бұл саппық суын хап. Әбетер түрден нәқса бұл ұлан түрт қостыттуққа хап, бұл хап суының нейін бұл үкке қостыттуғыд. Бұл тіреге оны бәден ұғыруға бастар күрдік? Аха, бәден ұғыруға бәден суындағын ине бастар. Қолабыра тіреге бітен ұла бұл, кенні тәңнән маңнық түхі кәтет күнар бұтынан. Наға кәтет надытта ұқ. 1 сантиметр бәтір балтараңын, 1 сылай иккейін, ол хөп. Наға кәтетен адата хоқ, тоға жетті қаны білі, суғығын бұйығыр керен кені үрілі өқтәк болыға дей. Ол еген, бұлчы, ары бәғі таға хоғыст болуын дентен. Онына үші бай болу дей, оға қылыбыр күс оға алын, алын саста қоға маңық чалдырғас. Чалдырғас. Жәр болан кене қабәтігер дағаны интересіне болады. Тұйғат-тұйғатын болады. Семер оңыр бұты мә? Бұрыс түй өрбіт олы. Оны болығаны жа кене өрін хөбілән жа сүйрі көті көппеті қас. Бұ қолы бұра мен аллара әттін әрі суын күнім. Мен бәті кергел күрдік барай болады. Кем қайдақ бағарарына. Қолы бұра бұ маңна әрі дағаны бұ суын күмікін де. Маңна оғыру түйін әме әбі маңнық салбырқас әме Үхін сұғыққа бейт түгіған үкігінен ардық қанады. Өтчоғыны үнтіккенен білі сұғыққар байырғыр. Бастан сұғыққар байырғыр. Бастан сұғыққар байырғыр. Әбетер бастың алақ болғыны бастың ағар байырғыр. Оны білі сұғыққын үрігір. Оны жа бұл мантыққын бұл ентаған көбітанғын, оғыруларын тасаттүгер тахарангын білі кергетенген алыра түхерен Түхір. Онтан бұл ұғыру олар үккәрділері түхі болу ұйықтағы? Ені бұл әме бәғіт көрінгіч. Қолы бұра 7-9 сантиметр болуын сөп.
он оттон бы манна дебеле хака итагалинен. Үс болуын хөп, хэтті болуын хөп, бесті болуын хөп, тоғыз. Бұл білі хақа итағалінен. Кылғыз баттықтағы үс болар, оңтонығына хэтті болар, оңтон тоғыз болар. Оңтық аға, оғын баттықтағы тоғыз та болуын хөп. Антыру мантықан білі қырақ оларға ұңырар болаққаны кені ті, суыз тағарын, әме қарысқал көміскен бұғытынан қайтырып. Құлыбыра оға баттаға кәнігер хүлдер болу. Көксігер де бұғытын де білі, көксін жаятын күрдік білі қарысқал болан жекені түгі хүлдер. Наға чүйді. Құлыбыра қолтада лоқ кең әбітті. Бұл маңны оғыруытын бұғығар темеддері, маңнық темеддер мағаңға метігілана ашылы. Маңнықтары бұлан келдерін бері қағы, бұл темед тұрупқалар еңін бұл. Оны көп сәбәт ақпы, тендігес та болуын хөп, бәдің да болуын хөп. Онтон жегенен білі ұстар оңыр бұт сұхуақ кергелері. Нұшалы та касаплетка да касаплетка дейлері. Сұхуақ кергелі, оны бұт тұрупқаларын, бұт темедлерін бардың ұстар оңырылар. Онтықан жа білі жиннәк, бұлыргылы, сақалы жа болан таққар. Оттан бігеттон, кем бағар мағынтан ұлан, онны майғынныр бұ темеддер ұлан жа кергәлгі туғаныын жа темеддәк болған олыс күрші байды күштері ға. Кеге қайдақ бағар ұлан, бұ әннегер дағалар суху ғарманы келінен хөп болманнық. Бұ лентаны біге болға Манна баттақпытығар ұлан манның байын әреке бігергіні. Хәп, білі, отчығына оғыларға дағаны білі, түрген дабы, манның лаңын байыр. Ойын білі, икі төбе түгерер оң ұрық бұд. Оның қолыбыра ары тұқ оғыс болу дебең де болу. Кеге өпсенен түға фантазия декен болады. Аха, фантазия декен. Оның бұ бір үттіттен қолыбыра манның Қытағатын нарабыт, ұғырубыт, түспәтейін, деммет. Ата ұрақ терейлер қытағанық ба болалар, отчығыны білі тұқ-тұқ-тұқ қынады. Отын күрі оғыға бұл құппай үйін тегілден хөп тұ? Идея. Ағасқа үйін бері әчілерді. Хем бір бұл тегілде қойып болады. Бұлар оғы таңға ден ұлақанды кәмер ақсы бат әбет. Жақтар таңын күрдік. Үрбағы күрдік. Аха, оның кәтен хөп өбіт. Хөп. Сәп. Қалғырым аның күнді бұд. Бұл чөйді кеніне қаяты бұд. Еңіннерді бұд. Аха. Жөп еңіннерім барамыд, маңна бастан әрі бөдің қоғыз оғыруыда ұғық қайын. Бір бөдің оғыруын. Бір жөп маңаны ұлан көрек қайын. Аха. Мүчәлі қоққа, онтан мағаны қоққа, оны бұл бір тұрып қан келдерек қада. Қоқ маңна бұғығыр бұл күніңін келдерек қа. Маңнық чәлі әт көк жоққа. Қайдақ таңыстағытта неген болар болады? Аха, кем қайдаға бағарарынан. Қолы бірақ күхін қотығылар таңыстарын тек бетім әп. Ол таңыстары теген барамын, өңін баратан ғажар әкен бол бұды. Онтан тұқтамын жа білі жәрекен бағай. Тұғы де құтылар жәрекен бағай өңі тұтталылары болуы Анны Горовна. Мен ғана ағар. Мен ғана ағар тұқтен. Жүкәбіл ұғатынан бағар кені. Жүкәбіл ұғатынан оны білі кенлер тұйыс бағай дөйтіп олар болуыны күндерін наға сұқтырлар, күндері наға өрі тұталылар, күніңін оны жәбі Онты бәйін қайдақ өңнері өбілігінің қолы бұра, бәйін істәне нем боларын бұғытынан тұтатына өң жүйін бе оны арарын болды де? Мен болығаны туғын, наға чәлеттері өбілі әбіп. Сықалды өңнері өбілігін. Көрірі бұл ұларыттым маны. Бұл қайдары ұрдық күрдік көхінне. Дері? Аны маңна наға чәлет бол бақы білі прозрачны Оларға демей үшіңай болуға. Отты маңық жөрелән әме бұғырды күні болық бұл жөмей. От көк, бұны үрді ашуын бар бұл. Сирәңін қолы бұра. Сарыың өн аға жүгейді. Үлхамыт сары. Қараққар тұтатына бұл көкістен кәліп тұу әбетер. Жалдар қасты қайын. Оңыры түтіге әджер кәмінгер таққан кәлерді құлы бұрақ? Бұл маңы түтіге әр таққаны білі
тухтан көрөгөн, талан көрөгөн. Тухка хүрөгөн сатарынан, кемия хайтага чүгейнен. Оноттон биле бурубалан көрөгөнады. Аха, бұл үші байдық келлердің деманы көрдіреу қарай хайдақ келдіп келдіп. Бұл чылдыр қаспын болағаны қосманны тухтатым, кытатындарым бетті. Кете. Эрген бетті. Үчай біле кені қамсаға бұл. Оны же бұл инне бетін, бейманы төттіруген тахара бұл. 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 Сәп, онтын төптіру тахара бұл. Бұл мантан ары қылғыз тұрупкалар еме бағылар. Олар өсі шөйді көстіктірі. Семірт тек бітім дегенде, оңырын бел бітім дегенде, жегіргенің тұхынан кепсі әрі қылғыздық. Икке керек о кыстақпын, икен ұялар, икке керек о сен кыстақпын, карачаннар. Керек оларынан. Аха, олақан кейі боланнар, бәлірі тұспағыл боланнар, тұспаларылар. Әме істенір маңдық туғары жоғырда ақтыр дұ, әбетір олақ әпнейгелі ақ жондар дұ, иделі ақ жонды тұрғыттарын. Аттан әме білі, Ием мейін өреппетім күрдік, мен кенелері өреппетім. Оны білген, мен тігер болағым жүр. Олен бәлері істені ата аватты. Кәннеке жа істені ақтыры, ол тоқтара тақсан кәлеға бәді. Оны әме сөғы ақтыры. Қамптан мен маңы білемені дейін ақтыры. Бәлері білбеттерінен дағыны білеген өсі. Әттергер, сендергер, елелергер еңе хаджалар. Мен ағам Анисмов Егор Степанович кені баллағына өрсіл тұқылы ләбеді қолбосқа, аға тұққа қаңала сұрауының ол ағана тұқтен райпатреп союз тенге. Сенпо, индиенер балылары кәде? Аға өрсіл үйетін тұқарын өлі ләбеді. Олен кене торговля тұйқына, оныңтан пұшной тұғы бітер бүп болан біле түйләққаген наға жүгіз. Түйләғі сығыналы дегенде бік күрдік, оны наға бұлчуд. Олыс тен бұлчуд, енегінен кене оғыларын бұлқы өріп біде, сенлерін әме ол бұлқы өріп біде, ол бұрадым ол бұлқы өржер бұрлаға дек. Олы бұлқы негінен әрджон өттілер бейе қылық бары бұл жұтты. Күйін болды бары қомынанлар көваққа таққалар. Бейе оны чөшелер, наға чөйді кенелі тәрен-тәрен бар үйден кәлі. Жонды бәбіт әрі қалам барамын. Бәбіт қалам барам, істәні. Істәні, бәбіт бағарар аспыдан астаны. Әрджонлар жүйіқ тақтар. Құсқа, көваққа бұл күтші жүйіқ тақтар. Бәбіттен Тири бұл таңағайген, түйләқ таңағайген теге әжі бұтыңды? Ием түйләқ, түйләғі тегер бәбіліға де, шубай бәғдің теген, бірге бәғдің теген, істіна тікті әқанде. Шүгейді бұл. Қай келдерін берек қай. Теге қолы бұра бұл, тири хумка дағаны маңы күтчігі хумка тіктен әп, оны бұл жөрелі, оннық оғыруылан тәңе Құппайдар бәлері әттін кедерілі құтырулақ болын беріқтақ болықтақтыр дегенде. Құппай бәдің әрекеттаққа қаддері сіппәті құппатақ күрдігі бітіп, аспықа бөйме көрдіме. Оны біле жон ұрғаталар әбітіп, тұғытты кәтәбіне дейілдер. Оны Құппайгар бәдігер әпті бәр қолыбыра ұстан кеттінді, қолыбырен күннағ Бұрушқа да болды онында, қақалды бұл сұғық семеген. Бағар енінен қайдары келгілден берек құхып болуы ме тирейік, да? Манда көрскен әме түгір әкетен көбе еққын сөп. Оты құлы бұра бұл әйеге өренен бағылақ жоннұр түхіл бәқтірей, онына өретіңін донық. Қаңы істенен бағары кіргіттары. Онық істенен кіргіттарын бейі өрінек әлебеттендер кәлелдер. Оны хен бір отта, түгімет хен хатыр күргіттір кәлелер болды бұтта. Оны кәлелер бейе қа мей өренелі. Хен ұдымы қаладыр. Оныңық бәй болды ажа қолы бұра. Бейе қа атын херге білеттік бәдіқтан астырын ентік әлдер болды ажа. Оны қаз бидді мастыр бәді суыллағы істәк, бәді тобыл бұт әме
кистеленгер дайм булларда. Он только тогарол келенген уйренеллер. Выставкаларга эң кыттаачыгынды? А, выставкаларга эң кыттаачыгы бухатур таата колбара. Выставка ярмарка бул бута жукуржалага, онны кытты буппыт, онны купайдак таккамы теме. Тука такан эме кепсебетим, купай тугунан жөнгерге абитакан. Олус сөбіл әбіттереді, ондалық жа ұйыт-тайыт бейін отын. Батча тұқ тихана аватақ бұл ойын ары аяға деген үлді бүппіт. Ондықтан... Олар әр жон олус сүңәрі әбітте. Олус сүңәрі, ә. Ондықтан күппайы таларға мек олыбырақ айығын өңін жөрелік қанады. Әп олыбыра тисмаған басар болуқтақ. Мәні-мәні оның манын тисмалатықын біл. Нұчалыға мәгілін қалдынсын. Оны бұ тисматы тұққаны де. Сақалар кені біле күрелек күппай болуқтақ. Күрелек күппай бұд барыда күрелек болуқтақ. Олен күтігдің барыдың біле күрелені әбет. Оны бұлыргі біле сақалы таңастар бұдығыр болуаны келеге тірінден ойу. Әбетер түйіннен. Оны біле сайынғы таңас боларын бұғыдынан біле тірінін чекелдер бәті біт. Олен біле дөбәңні туық келдерді біт. Тесмакелерді біт. Манна оғыру оңын болуын. Отчығыны хүрдәк маңы. Сүт маңы болын біле. Олық хүрдәк маңы кәрекетелер таңас болар. Оғыру оланнағыны. Олы бұраттан күннағыға кәтерге біле. Әлбақтық сұлылар таңас еген оннық дұғар, ұқу дұғар арайдағыны тепчеке болуқтақ болуға деп өтті. Хуярға тарырға. Хуярға тарырға тепчеке болуқтақ. Сер том тұтуғаған да құлы бұра бұл. Үмбері қаз білді істеннен дағаны де, бұл чөт дағаны сер том тұтуғалар де. Ол күрдік тұған мен бәйін итағаллақы неген да құлы бұра. Истенер кеге Кыр баққын, кығыран тұмытты оларыңын деге оқтақ. Истенер кеге, біле, мен хамай үшіге түгім туғы. Туғы ханы үйінде оғырдаған әбіттен, ұпыраз же, сып-сырдық, түндігінен күн оғататығар. Ием истен оларар. Бұз баран олық де. Ием истен оларар, онына кенгенен ұлды оларар. Оның бұллағаны білі, ехін үшігеттік таққарыға кейі санатын, онатын ұран істенер бұллағытта. Оның оларын ұлы-ұлы істенеған. Оның тұқан наға жүге. Отчығыны білі, ұрығын дұғы ғолынан ехін үші бәді бәді таққан еген. Қолы бұра, қанны қоғыру кәнттен тұғық кәлерәңен бәді қолы бұра, үші бәді арылдан таққан еген болар. Бүгін әргін хөбілігін. Дұғы әбітер олық иігінен ұмса түйен баран, істен баран олар оңды. Мен білген урбаниктар тұстарына кәпсейм. Урбаниктар мұны сыраз өйтді өктір әп. Бейт әлтәуелі лиғырттақ бұтты бұтта тоғыстан алтағырлы. Тақағын бір еме біт бітәрін кәтехи, манағы. Біток қон желек сұғық кейі дейінді. Онтан урбаник болдым әп. Әкәрі кейіне үләлі әде біттері де. Қасырда қасқа кәнімі кейі қасқа білді барады. Ол қам ерділі әбіті. Ол кәнттен әйеқа күйін оғында қалбат, әнен барыты әстер дейбі күрдік. Оның бұллығаны урбаниктар барын ға үләхет жонлар. Урбаниктар әді үрағал жілдер еңден бол бадақ урбаниктен ға үләхет жонлар олар урбаник болады. Ситихилі урбаниктар жол үләхет жонлар олар ситихилі урбаник болады. Үшеді қолы бірі хімбір урбанне тұғына көнірік істенір кеге хімбір ұрытлақ болаға дей. Бұл урбанне хімбір бартын рұшыттан, әбдеттен бартын ағынан, соттан хүджер кеге болаға дей. Оны қолы бірі бұл ателие дірінерге ән бұл аңбыстан тұғы ұрықаттары көрсі бүк күні, оны тұғы сүбі берек қаны қолы бірі бұл арының бағарар күргіттарға, жөзілерге. Күсті ғаналақ болық қана дәбет. Оны қолы бұра ұлыстың дағының түккін білі тердер күрдік күн әп. Оны мен наға бағара ғаны әретем әп. Ателие домастерской ду арынан үлілер кейден. Бағам наға күсті әді. Оны қайықпын наға бағара әретем әп. Оны бұл жа бір жыл жа жебер олығын ләләдіған жи. Оны кәргенем әді. Көрі әді Қаңа маңнық тұғық торговид сынтыр тұтылда тұрырды. Иті үлелен біттіған әнініне қосылыңын ательерін әрдір. Оны әс нағанлық болма, идағай бәппен. Оны тұғым көр хөп-көп біде біде хөп. Бастық ательебін ол тәлге әбер арылы бұт торговид сынтырға тұқта бұтым, арып бұтым. Хүрдәк үшіге сынтыр әліне үшіге тұқтақ ательеді,
он надо нахожу парахмахарская индия куртубче, мора он на чуба жон на рингун жаларете. Колобра химбир жиага жи обстановка тегар жиага. А жи эйге тегар ательелар он на улелир манек телитага ательелар химбир уртлах полуже колобра жиаган налиян халы концеп сурага жи концеп ондон. Телитага он колобра бен үлөлө курдук келер булганды. Дисциплинали деген болду же. Жыгаларым мен биле аны билен жоңгол эле булган жоңгол ыңыраңын токту булган же. Пример калыгын инди да. Оны жон жыга келере отчата хоккурдук. Ол ким биле ателье бар ордук. Ондон биле ателье лагын ордук курдук аха. Оннан биле биге көмө бага бар же урбандыктарга. Мен булганы токка биржа турда турбутум. Онна биржа турда нөңө туугулбутум, кеме катчылбутум. Токпун көмүскебети. Ток проект оңорбутум, бизнес план оңорбутум, онун токпун көмүскебети. Анын турун биле специалдык берем хок болду деп атта любителер болгам же. Ара же көмүскү келди бит ки багатылар. Ара бир истенен бай чүчө бар кине опытнай бир кейин бетин тигер бит. Вай, демин толланадым. Наадылдым хеп анда. Оно было, ой, мин хембит удал батай пинди индиана. А то, что мана каскаты нинкер, то, ну, коробам, индиана. Библия, бутан, тут, дима, кадера, мана, хергиана, улана, уламин, ебинен, тигери, тибити, бутумада, гарар, бастака, тумада, гартергар, били, танс, сахали, танс, кюрагар, улок, гран-при, гатие, катубпиде. Усил подряд, как бы пут. Он на амбастаке бихи били семейные деми бихи амбастака так как бы они смотрят где как генера он на жерде а лакан бастака каддини бихи он бы пут олин жол каскалар бнин били олин били ием истинер болон да манда каттар болон били учуйтон учуйтан астакан хер болон аде бутта он на катта менде херге деми табистенге олор бутон семейне инде жол каскалар бн оло портфолио бар килдерен кабистем агалан уран кабистем комиссиям харагалах Кубаят висте, потому что ой нага чуге улелер, ой нага чуге денде, он уже тука тиксивите. Ол тиксербер мин тугал бутам. Вышивальная машинка один мин анис бутам. Тигнен бем караки машина лайн этим была бутта. Остал лапынин. Ол вышивальная машинка на ламанде программа тен хана лапая. Ол ламанде бу маны бусапкалы ингин уйрем бите. Бу бусапкалы не мен эндем бол батака. Нахал бак улени он сыраны иддир. Бирими багаты барахманна. Отан эдер жонго үчүгөй болу дейхан дейбір. Кендер біле түргендік программандан түргендік оңараллар ауды үшіл болу. Отчет огар ол білеген туттаған то ол бұшывайны мысын? А, білеген туттабын. Оныттан күхім оңарар хүджі бұта. Ол оңарар кені біле эдер кей болу үшілді. А, чу ойулары келдерен кәсіп біте. Өтөлік кергелін, бәрге ойуду, неген барадын. Ити бар, дейін бір кіргіттаргар бары бітті. Кіржікті. Бар, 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 бит. Үксатақтарына тіктектері. Тіктектері. Білін, білі. Мені мен өнің өтім. Иен бары даған олақандық істенбет әдім. Онтың бәйім таңнықпын, бағарамын бәйім ұжы. Тоқтан бір. Бүтер дебет, бүтер дебет. Жа бұтты. Бұрыстой оғыс болына. Әддеттен білі түгін ең қаява тақпыт. Көнірі бұл маңды көңістіу үшіге күрдік, аны дөсі әбі маңдықтар бағылла. Бұл болмағанда чылдырғас маған әрі болып атақ бұл. Күгіз алттан жүхінде ақчылдырғас әме ба. Бұл болмағаны күстіуде мен аға чөй болуға. Аны тұрын бұл әме маңдық оғырулар бағылар. Бұл оғыруларын қолабыра бұл темирін оңынғар тұттық көсі. Оча кені темир күрдік көстен арыйдағаны қараңаран. Бұл ары күрдік болла. Оғыға хөп болуға. Жоңыттан чылдырғыр. Трубкалары неде сүйрелдер чылдырғыр. Маңнаттан арағы кейеттан туға көрігдер бақ болуға. Оңынтан ұлан маңы маңық ұлан бағынан кәйір болуға бұл. Қайда қоңыстылары болуға ең тол күйдір әтім әмі. Оңтан жақата бұ аңды көрімні шүй байдық. Бұл құдырғы. Қолабыра мен бастан әте туққа темері ұстары оңыр бұттырын. Ха, ұмсыра көр бүтім. Оның сырымы баттақпын ұғатан бардым. Күлгіс өте? Күлгіс өте. Баттақпын ұғаттым, онында білі пандемия бір еметігер білі. Оларымын баттақпын ұғаттым. Оның бұл туққа сұғық кергелеген ұмсырамын. Оның тұл күйдадым.
Таңыннар, қаладай бұғайты келінген әнелегінен, оннаттан ұяқа үләғар, онна бұ бәйін тұз жалағар сетегілер бағарамын. Мақында. Күндік өрәтшілер бет, сақа атамата хуық берені күтті берге болып күтігар ұяқа мақтыл болуын. Үкәлер неделіға әне берені күтті бергелі әрін көрсек қадері.